Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Selamat menyertai program baru saya. Program mengulang kaji. Mengulang kaji buku saya. Dr. Lee's Method Grammar Level 1. Sekarang kita sedang mengulang kaji. Ataupun saya boleh berkata memanaskan badan. Kursus pemanasan badan. Untuk menyediakan diri menghadapi book 2, buku saya. Jadi book 2, buku yang kedua saya dalam proses saya sedang menyediakan buku ini. Jadi sementara menunggu buku saya yang kedua, maka saya fikir adalah lebih baik saya mendedahkan kamu dengan lebih mendalam book 1. Sebab buku 1 mempunyai 38 bab. Dan 38 bab ini akan muncul dalam setiap tahap buku saya. Saya akan keluarkan 7 buah buku, level 1 sampai level 7. Dan setiap level ke-38 bab ini akan ikut sampai penghabisan. Mengapa? Sebab ke-38 bab ini adalah bab-bab yang paling penting dan paling asas dan paling utama. Tidak ada lagi yang lebih penting. Jadi, kamu boleh bayangkan setiap level, setiap tahap ke-38 bab ini akan muncul. Memang soalannya lebih susah sebab tahap 2, tahap 3, tahap 4. Tetapi kamu tidak akan lihat buku yang kedua itu ada 60 bab sebab buku yang pertama itu sudah 38 bab. Jadi adakah level 2 itu 50 bab, level 3 68 bab, level 4 70 bab, level 5 80 bab, sampai ke level 7 100 bab. Adakah begitu? Tidak. Sebab 38 bab ini memang sudah hampir merangkumi semua aspek grammar. Jadi untuk level 2, 3, 4, 5, 6, 7 saya tambah lagi sedikit. Sebab bagi saya sampai ke tahap 7 pun saya tidak fikir akan kita dapat lebih daripada 50 bab. Saya tidak fikir ini akan berlaku. Jadi 38 bab ini ikutlah sampai ke penghabisan. Kemudian tahap 2, 3, 4, 5, 6, 7 ada tambah sedikit bab lagi. Sebab sampai ke tahap 7 pun kita tidak akan melihat ada 70 bab, 80 bab. Tidak ada. Tidak ada. Okey? So, saya rasa asas itu sangat penting. Seperti di sekolah rendah, jikalau pelajaran seseorang itu dia telah mengabaikan atau tercicir dalam sekolah rendah, sampai ke sekolah menengah agak susah untuk dia mengikuti pengajaran guru-guru setiap subjek. Sebab apa? Asas tidak ada. Terus soalan semakin susah, lagi susah, lagi susah, lagi susah. Kadang-kadang kita nampak sekolah menengah paling-paling dia tahan sampai tingkatan 3. Sampai ke tingkatan 4 dia lepaskan semua. Jadi kita ada banyak sejarah, bukan negara kita sahajalah. Sama juga di merata-rata tempat. Biasanya tingkatan 4, waktu dia masuk ke sekolah menengah atas, tingkatan 4, mulalah kita tengok apa kita panggil dalam bahasa Inggeris drop outs. Dia akan berhenti, dia sendiri tidak mau belajar lagi. Sebab apa? Dia tidak boleh ikut. Sebab itu saya bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian,
asas paling penting. Jangan fikir asas itu senang. Jadi sebab asas itu senang atau mudah, maka tunggulah sampai yang susah baru saya buat sebab lebih mencabar. Tetapi rumah kamu tidak ada 4 tiang. Jadi mudahlah rumah kamu itu runtuh. Sebab tiangnya tidak kukuh, tidak kuat. Sebab itu pun saya rasa saya gunakan kesempatan ini untuk mengulang kaji semua bab dalam buku ini. Semua. Dari 1 sampai 38 kamu boleh lihat dalam kandungan buku ini. Kesemuanya ada 38 bab. Saya sedang ikut. Sekarang saya sampai ke bab yang ke-19, simple present tense. Saya ikut saja. Tetapi soalan-soalan yang terdapat dalam buku ini tidak sama dengan soalan-soalan yang kamu lihat di papan putih. Tidak sama. Langsung tidak sama. Dan buku ini, setiap soalan saya telah upload dalam YouTube channel saya. Jadi jikalau kamu ingin belajar, bolehlah belajar dari YouTube channel saya. Hari ini kita ke bab ke-19, yaitu simple present tense. Bahasa Inggris sangat fokus kepada masa. Bila perkara ini berlaku, atau perkara ini sudah berlaku atau belum berlaku. Kalau sudah berlaku, bila? Atau tidak tahu bila. Jadi muncullah tenses. Present tense, past tense, future tense, present continuous tense, present perfect tense, dan lain-lain lagi. So, hari ini saya fokus ke simple present tense, number 1. Simple present tense bererti perkara yang kekal berlaku sampai ke bila-bila pun, selama-lamanya. Kalau perkara yang berlaku selama-lamanya, contohnya matahari terbit di sebelah timur, ia tidak akan berubah walaupun tidak ada kehidupan di dunia ini. Masih begitu. Maka kita guna simple present tense. Hari ini saya fokus ke every. Sebab apa? Peraturan yang pertama untuk simple present tense ialah perkara itu berlaku setiap masa, every. So hari ini saya fokus kepada every. Dan jikalau perkara itu kekal berlaku ataupun setiap masa berlaku, maka kita balik ke 7 ganti nama. Apakah 7 ganti nama? I, you, we, they, he, she, it. 7 ganti nama. Dan saya pernah mengajar kamu I, you, we, they, satu keluarga. He, she, it, lagi satu keluarga, kecuali was dan were. Was digunakan untuk I, he, she, it. Jadi I itu sudah pergi ke sebelah he, she, it untuk was dan were. Jadi I, he, she, it kita guna was. You, we, they kita guna were. Okey? Tapi untuk lain-lain masa, I, you, we, they satu keluarga. He, she, it satu keluarga yang lain. Okey? Jadi untuk simple present tense, iaitu perkara yang berlaku setiap masa. Perkara yang berlaku selama-lamanya. I, you, we, they. Yang action itu, contohnya makan, minum, pergi, masak, menyapu lantai, mencuci, dan hujan. Perbuatan atau action. I, you, we, they. Jangan ada S. Jangan tambah S. He, she, it mesti tambah S. I, you, we, they. Jangan tambah S. He, she, it mesti tambah S. Faham? Okay? So contohnya, I eat, you eat, we eat, they eat. Tidak ada S di belakang it. He eats, she eats, it eats. Ada S. So
He, she, it ada S. I, you, we, they tidak ada S. Dan inilah latihannya. He drinks a cup of tea every morning. Tengok he mesti ada S. Jadi drinks itu ada S. Dan tengok every. Tidak penting lah kita ada tulis every atau tidak tulis every. Tidak penting. Pokoknya he, she, it kata kerja ada S. I eat sandwiches every day. I di sebelah sini. Kata kerja jangan tambah S. Boleh lihat? Kamu boleh lihat every. They go to school every morning. They kata kerja jangan tambah S. They kata kerja tidak ada S. Dan tengok every. You cook for your family every evening. You kata kerja tidak ada S. Kata kerja tidak ada S. Dan tengok every. Perhatikan every. She sweeps the floor every afternoon. She kata kerja tambah S. Kata kerja tambah S. Dan perhatikan every. We wash our car every Sunday. We kata kerja jangan tambah S. Wash. Dan perhatikan every. It rains every evening. It kata kerja tambah S. Kata kerja tambah S. Perhatikan every. Oke, paham? Jadi ingat kalau perkara itu berlaku setiap masa ataupun kekal begitu keadaannya, I, you, we, they, jangan tambah S. He, she, it tambah S. Tambah S kepada action, kata kerja, perbuatan. Oke? So saya ingin mengajar ini sahaja. Sebab kita tidak kesuntukan masa untuk apa-apa. Dan kita tidak mengejar masa. Yang penting bagi saya, bukan sumbat semua dalam sini. Kita belajar sedikit demi sedikit. Lama-lama menjadi bukit. Jadi jangan kita cakap, oh sedikit sahaja. Yang penting, pokoknya, apa yang kita belajar, kita meresap sepenuhnya. Jangan kita belajar banyak tetapi meresap 30%. Itu bagi saya kegagalan. Oke? Jadi kalau kita mau kejayaan, maka kita belajar 7, kita ingat 7. Kegagalan kita belajar 50 tapi baru ingat 10. Itu kegagalan. Oke? Dan sini tidak terang untuk kamu sebab apa? Lampu lokasi lampu saya di sini. Jadi tidak nampak. So biar saya terangkan. Atas ini nampak. Buku saya. Buku saya yang kedua, Grammar, Dr. Lee's Grammar, Method Grammar 2, Level 2. Dalam proses, saya akan coba mempercepatkan kerja saya. Dan sementara seperti tadi saya cakap, sementara kita menunggu, kita buat ini dululah. Menanam jagung sementara menunggu padi masak itulah, ya. Dan video yang seterusnya saya sudah memuat naik satu video di YouTube channel saya, bagaimana membuat persediaan untuk menghadapi peperiksaan. Dan sekarang saya akan membuat video yang kedua. Sama juga tips to prepare well for your exam bahagian 2. Bahagian 1 itu perseorangan individu. Dan individu ini mempunyai masa yang panjang, mempunyai 1 tahun untuk membuat persediaan. Video yang kedua sama juga persediaan individu, tetapi yang sudah kesuntukan masa. Tidak tahulah apa pelajar itu buat sehingga tinggal 5 bulan, tetapi ingin bermula membuat ulang kaji. Bagaimana caranya? Okey, itu video saya yang seterusnya. Dan dibuat dalam bahasa Inggris sahaja. Jadi jikalau kamu ingin menonton, kamu mesti menghubungi saya sebab saya tidak muat naik dalam video
dalam YouTube channel saya. Dan online kelas yang baru untuk bulan September, bulan depan. Speaking, reading, grammar, make sentences. 4. Jadi buat masa ini memang saya sekarang ada 2 kelas yang saya telah membuka pada bulan Julai. Pada bulan Julai saya telah membuka 2 kelas. Satu itu reading and grammar dalam satu kelas, dan satu lagi grammar sahaja. Dan sudah berlangsung. Yang ini belum start lagi, bulan September baru start, tapi pendaftaran dibuat sekarang. Jadi sudah buka untuk pendaftaran. Jadi semua sama ya. Online course atau ingin menonton tips to prepare well for your exam, last minute preparation. Buku 2 belum siap. Jadi yang dua-dua ini sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan ada ramai lagi yang bertanya saya, book 1 masih ada atau tidak? Boleh beli atau tidak? Boleh beli, tetapi tidak ada lagi, out of stock. Saya kehabisan stok sebab kita semua pun tahu, kerana PKP, PKPD dan lain-lain lagi. Jadi kilang pencetak buku tidak dapat beroperasi. Sebab itu saya sudah order, tetapi mereka tidak boleh buat kerja lagi. Jadi saya tunggulah apabila mereka sudah buka untuk membuat kerja, maka mereka akan mencetak buku yang saya telah order, dan lepas itu mereka akan hantar kepada saya. Dan masa itu saya akan agih kepada sesiapa yang telah buat booking atau telah buat penempahan. Jadi jikalau kamu ingin membeli book 1, level 1 untuk mengukuhkan asas kamu, maka kamu sama juga sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Jadi order dulu, apabila buku sampai saya boleh hantar terus. Jangan tunggu sampai buku sudah sampai baru order, sebab saya takut masa itu habis lagi buku. Begitu ya. Saya biasanya tidak mencetak banyak sebab saya pun takut juga nanti tidak dapat jual bagaimana. Jadi saya biasanya mencetak mengikut orang yang menempa sahaja. Okay, so begitu saja. Sila WhatsApp kepada saya ya. Kalau ada apa-apa berkenaan dengan penempahan buku, dengan video saya dan dengan buku saya. Jikalau ada soalan berkenaan dengan tata bahasa atau apa-apa ada apa-apa soalan tentang kursus atau masalah pembelajaran Inggris, sila buat di YouTube channel saya. Dan waktu saya ada masalah saya biasanya menjawab. I can tell you, saya jawab semua soalan di YouTube channel saya, tetapi bukan segera. Saya perlukan masa. Okay? So harap kamu faham. Jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Selamat tinggal.